Hadien wa u Chief Minister ka jylla u Conrad Sangma da pynbna u wa naduh u 11 November uni u snem, ka sorkar jylla u su ka ya ka tulop kiwa kreh ki le tylli ki Autonomous District Council wa kynthup ya ka JHADC, KHADC wa ka GHADC. Hei yatoh wa ini u CEM ka JHADC u Thombor Shiwat da pyntip u wa ha ka 11 tarik uni u bnai da em ka yalang hapyrdi ka JHADC wa u Deputy Chief Minister u Sniawbhalang Dhar, wei ha kani ka yalang da khut leh ya waroh ki chnat wa yatoh kamwa ka council naduh ka transport, forest, mining wa kiwi. Ha ka yalang da yaklam hajrong katwon ka bhah ka council wa dang sah ha ka sorkar, wei manda dep kheiñ sap hapyrdi ka JHADC wa ka sorkar, neiliang ka sorkar da ong ko u su pyndep ko chisien don ya waroh kani ka poisa. U Thombor da khana u wa manda dep su ya kani ka poisa, ka sorkar u su ko kamwa 8 klur tam chi bnai cha ka council kam ka tulop, wei u leh ya ini neibhah kamwa man katni bam por bha ya ka sorkar wow kheiñ sap ko katwon ka bhah ka council wa toh u yoh ko. Da pynrap u wa ya kani ka poisa u su ka sorkar cha ka JHADC ymtoh na kawon kawon ka bynta, tangwa na ka bhah namo ka share wa toh hok u yoh ka council. Chooh chooh da ong u wa ya i sap daw kheiñ ka sorkar man ka quarter namo man ka 3 bnai, wei lada ka poisa dap ko neibynta ka tulop tæ da lut hi ka bhah ka council. Lada duna na ka bhah ka council ka sorkar wow pyndap ko, wei lada tam won leh ka bhah daw yoh hi ka council ka. Heijooh i por da ong u wa lada ka sorkar u ong ko u knieh ne u chim ya i bor na ka council, tæ man i i wym ye u pdiang. Da pynkut u deiwa ong wa lada duna i yoh bhah ka council, wei u pyndap da ka sorkar man iwa bha, tangwa lada ong won wa ka sorkar u leh bor ko, man i i wym ye u pdiang. To ma ha jingyatoh wa katu ka jingklam ka yong u Chief Minister, u nin. Ha jingsñiawthooh yong nga ya la se mut ka jingklam kawa da dep hi u ya pynbait, bad ka dep hi u ya klam hapyrdi wa i ka District Council, khamtam na ni na Jaintia, wa ka State Government. Neibhah i leh, toh ha ka 11 tarik yong uni u bnai da em ka meeting, ko la convene da u Deputy Chief Minister Ma Sniawbhalang Dhar. Tæ ha kata ka meeting da la khut lut u ya waroh ki department, naduh ka transport, forest, ka mining, DCE, finance, waroh da emlang ha kata ka meeting. Bad ha kata ka meeting da ya klam da ya pynbait wa sa katwon ka share ka yong ka council ko dang sah ha ka government. Tæ manda dep u ya kheiñ tæ hapyrdi i ki ar liang, wa i ka council wa ka government. Tæ kat kata ka bhah ka yong i ko dang sah na ka liang ka government u clear ko chisien clear. Waroh kat wa em tæ chisien clear. Tæ katkam ka jingyapynbait wa ka government toh ya lada manda dep clear ya kani ka tulop chisien clear, tæ yow su wan ka government ya i man la u bnai kamwa 8 klur lane 8 klur tam chi bnai. Katæ toh ka tulop ko da su da ka council. Neibhah i leh wa leh kamtæ toh katkam wa man hi katæ, mut u li kdong u li beh i ya kani ka share ka yong i. Tæ bam por ka na ka government bam por bha ko ta slem. Poi haduh chi bnai ar bnai. Mi tæ ka kat ha u yoh i, pan i yoh DO i chi bnai lane ar bnai. Tæ bam por ki haduh 3 bnai 4 bnai. Tæ kita ki bnai ki wym dap poisa da sah bait ki. Tæ kat wa kamtæ tæ mut da ya bait hi tæ wa na ka liang ka government leh u e bait ko i manda dep clear i ka kani ka pending salary yong ki council ki yong i. Tæ ya kata ka bnai ko dang sah u e bait ka government man la u bnai kat ka tulop ko toh u su i, u su bait na ka government. Bad u su ko ym na kawon kawon ka bhah, u su ko na ka share hi ka yong i ka council. Na ka bhah ka yong i kawa collect na ka government. Tæ myntu hadien chi quarter. Hadien chi quarter to u ya kheiñ. Tæ mar le dep ya kheiñ, tæ lada kata ka collection yong ka government lada lut ko du kat ha ka tulop leh, to da lut ko. Lane lada duna ka leh, ka government u pyndap ko. Tæ lada jia wow tam ko yong ka chi quarter, hadien u dep ya kheiñ, kata kawa tam na kawa su tulop, u pynuñ ko ka cha ka council ki. Ymtoh u wiar jingkheiñ ko lane ymtoh u leh ki ka mon ka mon. Katæ toh ka jingyabait, ka jingyaklam hapyrdi yong i ka council wa ka state government. Hynrei lada mih wan da kawi wan katæ ka ka jingpyrkhat na ka state government, ko ong ne wow leh i kamtæ, wow chim i ya katæ ka bor na ka council, tæ mut ya katæ im ngai i ma. Ni ma ha im kwah i u leh kamtæ. I sñiawthooh i phi kawa man katæ toh ka share ka yong i toh da collect na ka state government. Tæ katai ka bhah ka yong i, sñiawthooh i lada lait mooyong ka than, sñiawthooh man ka collection da heh i ka. Tæ ym tharai u man u khian ka collection ki, tæ man ka tulop la dap i ka. Tæ toh i tæ wa da kwah ka government leh kamtæ i ym em sñiaw phær i, tangwa du kawi donhi man in leh ki kamtæ, lada ye pathan u leh kamtæ, hawa duna ka share i leh, ka government wow pyndap. Mut katæ dang nga sñiaw dang yarap chooh chooh ko ya ka council. Tæ lada wow ong ne man, de wow yarap ka government ya kawa duna ka collection yong i, toh chim ko i bor ne u dictate ko i ni, tai ne u pynlai u sliah ko i bor yong ka council, katkam i bor u da pynkup hapoh ka Sixth Schedule yong ka Constitution yong ka ri India. Ya katæ tæ i man im ye pdiang ma ya katæ. Tæ man i du ya katæ, i sñiawngooh ya ka state government, iwa da chim khia ko ya ini, wow pynlait ya i man la u bnai ya ka tulop yong i. Hynrei i ngait iwa kani ka jingpynlait yong ki leh u lai beit ko da ka jingkheiñ ko ya kheiñ i man la ka por. I katæ i kwah i ka jingleh na ka state government. Hynrei u pynkylla wan ya ka yi ko da ya bait i, ka yi ko da ya klam i tæ, ya katæ da daw ya pait wan dei wi, mi u pdiang lada toh di u ktah ya ka council.